Zordi, le 20 septam 2019, nou, bann militan dan Rezistans ek Alternativ, nou pe regroupe pou denons silans, konplisite gouvernman ek lapolis kont feminisid. An mwa de septam, trwa fam inn asasine ek plizier fam inn asasine pandan lane. Nou pe demann ki gouvernman pran so responsabilite. Nou pe demann ki, parey kouma ena enn special unit pou tret lakestion de ladrog, nou pe demann ki ena enn special unit ki tret lakestion de violans domestik. Nou pe demann ki tou sa bann konplint kont violans ki'nn fer, ki ena enn swivi de kontinite lor la. Nou pe demann ki bann shelters, li bon ena shelters, me bann shelters inn fer zot lepok. Nou pe demann ki bann fam ki pe gagn bate, kan zot al dan shelters, bizin ena bann mezir dakonpagnman ladan. Setadir, bann fam, zot ekonomikman pli feb. E ki sa bann mezir dakonpagnman la, bizin ki gouvernman asire ki bann fam vinn ekonomikman indepandan, setadir bann fam, zot resevwar enn anplwa desan, avek enn saler desan. Zordi bann fam pe sibir tou kalite violans. Li inportan ki gouvernman tret lakestion de lozman. Li inportan ki gouvernman tret lakestion de lasante. Ek otan ki bann fam zordi pe sibir violans, bann zanfan osi pe sibir violans. Parski kan bann zanfan get zot mama gagn bate dan lakaz, be sem violans ki zot reprodwir ayer. Ek zordi, enn zour inportan, parski bann dimoun dan lemond, zot pe regroupe pou denons linzistis klimatik atraver enn climate march. Mem sistem ki pe dominn bann fam, sa mem sistem pe detrir lanatir. Savedir nou pe denons le sistem kapitalis, nou pe denons le sistem patriarsi ki pe detrir lavi lor sa planet la. Kashmir Abani. Kashmir Abani. Ek la, kan nou sorti la, nou pou fer enn lamars sinbolik an silans, nou pou al devan kazern, parski li pa normal. Li pa sifi enn protection order. Protection order pa pe sov lavi. Protection order pa pe anpes feminisid. Lapolis bizin pran so responsabilite. Lane dernier, an zin 2018, 53 000 ka inn raporte a lapolis ofisielman konsernan bann ka violans fizik, arselman sexiel, bann violans verbal ek mem bann violans sikolozik. Donk 53 000 ka ek depi 2016, ek tou le lane, sa sif la, antre li kontign ogmante. Si nou fer enn kalkil par zour, nou gagn apepre 150 ka par zour. E dan lafors polisier, nou ena zis 12 000 zom ek zis 1000 fam. Alor kan bann dimoun viktim de bann violans domestik, pe inport ki violans, li al dan stasion, ena apepre omwin enn sel fam. Ek zot pa forme pou antre pran ka sa madam la. Par exanp, si enn madam pe sibir violans kot li, li telefonn lapolis, li pou pran apepre 1 er tan pou bann la, 1 er tan li minim, parski se bann ka ki bann dimoun inn dir mwa par zot temwagnaz. Zot bizin telefonn plizier fwa lapolis, ek finalman, pli tar kan zot pe gagn bate, zot prefer pa telefone parski zot kone li pa servi nanye ditou. Bon, eski dan, silvouple, zot va tap nou tou.